Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников ятарлӑ аталану программипе ӗҫлекен регионсемпе видеоканашлу ирттерчӗ. Унта пӗлтӗр кайра пынӑ тӑрӑхсене аталанма уйӑрнӑ укҫа-тенке мӗнле тыткаланине пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен ҫӗршыв хыснинчен уйӑрнӑ кӗмӗле пӗтӗмпех ӗҫе кӗртнӗ пӗртен-пӗр регион. Ҫак программа ҫине пӗтӗмӗшле 5 ҫула 5 миллиард уйӑрса панӑ, кашни ҫул пӗрер миллиард. Енчен те ҫак мероприятисене пурнӑҫа лайӑх кӗртсе пырсассӑн ҫитес ҫулсене тепӗр 5 миллиард таранччен пысӑклатса пама пултарать ҫак укҫана. Ҫавӑнпа та пире паян лайӑх ӗҫлекенсен шутне кӗртни пире ҫакӑн пек пулас пулӑшӑва илме май пуррине пӗлтерекен япала. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен, паллах, унчченхи пекех вӑя хурса ӗҫлӗпӗр ҫанна тавӑрса. Мӗншӗн тесессӗн ҫак программӑна кӗртнӗ мероприятисем пирӗн республикӑра экономикӑна ылмаштарма май парӗҫ, ҫак экономикӑна вӑйлатма май парӗҫ, пӗчӗк усламҫӑсене хӑйсен ӗҫӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма май парӗҫ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене йӗркелеме май парӗҫ. Пӗтӗмӗшле вара ҫак мероприятисем халӑхӑн пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатма май парӗҫ.